Dèní táshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màkó 4 tut 35 ciq kèní 41 ciq vdòng taqkèní íe. Weni dørø̀m høq vtna dvgvp Yesuí coqcv́nrì svng tìnúng kupà svng nøngmaq léshàì a lòe. Wekvt angmaq nø vsvng luksukrì kèní rv́lshì dá ngì Yesu rung we kùngshí gùm taq coqcv́nrì gø zv́ngshì nø ang nvng tiqdø léshìe. Dvgá kùngshírì gø cv̀ne. Wekvt nv̀mbø̀ng mvrùmè møt ráì nø tìmà pvlòng weí kùngshí gø tìí zǿngmv̀nshì lúngì. Yesu nø kùngshí nì yv́ng vgō mvkømshì nø yøpme. Wekvt angmaqí ang svng dvshatnò nø vkàngpèá vmv́nglv́m dv́nshàì we svng nàí mèsháò ma a lòe. Wekvt ang kùngshì nø nv̀mbø̀ng svng ngà nò nø tìnúng svng gø shø̀mwà èzø̀lv́m vl bǿà kvt wela ngí shø̀má mì nø lùng mvwàá mì. Angí angmaq svng namaq pàwá wedv́ngte cèrènønge. Namaq nø akvt høq kv́mnøt mèvlnøng ma a lòe. Iwe angmaq vtv̀ngshaq svreá mì nø nv̀mbø̀ng gø tìnúng gø angkà tà we nø yv̀pè kagǿ í ma wa vrùnge. Tá bǿshà we mòngkà cáng dvdvm vjv́nglv́m wàí. Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq nv̀mbø̀ng mvrùmè møt nø nv̀muk dvrà yv́ng shø̀ mvdv̀m yøp we vkàngpè Yesu ang tvrà cáng nøngmaqí tá bǿshà we íe. Nøngmaq tiq gǿ nø tiq gǿ lvpat taq nv̀muk dvrà yv́ng nv̀mbø̀ng mvrùmè møt we taq a lì dø tiqdvchá mùng mvzø̀l we gø vhū mìe. Pv̀n vrv̀m dvshv̀m høt long gø vhū mìe. Yesu coqcv́nrìí nø pà gø wá dá ngò pè Yesu jórnøng gùn svng vná bǿà. Inìgø Yesu Kristu kaq svng røtnímshì kvt nv̀mbø̀ng mvrùmè møt long nv̀r bǿà. Wekvt angmaq svre vdv̀n lòng mvvlá mì. Màkó 4 tut 35 ciq kèní 41 ciq taq dvta nò we. Yesu nø pà gø wá dá ngò pè íe. Nøngmaq tiq gǿ nø tiq gǿ shvnvng yv́ng ang v̄le. Dvshv̀m høt lòng shvngbe taqkèní roqgvllv́m rvt nøngmaq shvnvng yv́ng v̄le. Wervt nø gvray kaq mànv̄rnv́r røtnímshàí. Dvzv́rrì dø vkiqì nø røtshàí. Nøngmaq gvray kaq vlúmshàí kv́mnøt kèní ni vrv̀m rvtø̀ vrv̀m gvray kaq vjú røtshìlv́m dvshvt mvyǿnge. Gvray mòngkà taq shìnøng we vnvm chv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsøl lòng laq tuq daq.